Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya berada di garasi Haryanto Mangak ya. Nanti melihat aktivitas pemberangkatan bis. Kira-kira apa? Mari kita saksikan. Haryanto 03 Man Gilbert. Wah, iya. Ora ya. Muter. Oh ya. Tas mesin itu. Lu mau tadi? Udah. Dan gue. Resik Munir. Reaper 092. Oh ini. Mas, Tidak. Sampai. wah langsung berangkat ini. Berangkat. Masa ini cepet. Ikut mengalir. Ini Pesona Gasi 109. Dan itu ada salju. Ini driver dari Haryanto Gasi, Pak. Boleh kenalan, Pak? Namanya situ, Pak. Agus. Pak Agus. Sopirnya siapa? Mas Aris. Mas Aris. Kayak apa ya? Mitros no. Terus. Wah, Mitros murine apa ya? Marcelo.
Maka Bocus 112. Sudah mengisi Bogor, sekarang pindah ke Wonogiri lagi tuh. Ini Gilbert habis tes mesin ini. PJR Wonogiri Raya ini. Habis sama Pak Mandor. Pak, Mas Nanang, rumahnya Simo ini. Suiran ngerti telupi itu neng di Pak? Eh? Wes OTW Kemling, OTW ganteng iki. Jogja ya. Jogja ya. Deponik 03 man.